Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí aijja abar aigiyói Rohingya English class or torfóttu, zibá grade 7 yó English asé bále. Te añára aijja saiyum de yián tiya. Yar agor video maze añára eddúr saiyí, aijja saiyum de yián tuloti. Te añára cúru gorí. In pairs, read the following information in the table and fill each blanks with correct title in the box. Add three more words to the list in each column. In pairs, read the following information. Zur bandi bandi ore nisor dase hóbor battara gin foro. In the table, table or maze, ze niki table or maze asé, ei inor dase zur bandi bandi ore foro. And fill each blanks with correct titles. Hóde dase fura goro bade fottekkán háli zagar dase sóiyi title loiyóre in the box, box or maze. Add three more words to the list in each column. Dase add gorí do tinnóttu beci otóba tinnúa words. Dase kiyór maze hoilé, ze niki nisottu column asé, column or maze, column or maze zin list bani bani diye, inor maze no. Yar amattu sairgá word de, ere añára ki hoddé sai. Te añára yián saiyum de lá. Things we wish to have. ကျွန်တော် လိုချင်သောအရာများ။ Añárattu dase táke de endilla, tákibolla mon cá gorí de endilla ki ókkol? Sis ókkol. Yar bade yián de happy, ဝါသနာ။ Yar bade job, အလုပ်အကိုင်။ Yar bade family, family, မိသားစု, gór family loniya. Endilla dase añárattu ki ki goittó mone hoór, ki ki táito mone hoór, endilla dase añáttu uggúa mobile táito mone hoór, endilla dase ekkán car táito mone hoór, ekkán dase endilla gór bála ekkán dhoóñr gór táito mone hoór, endilla dase uggúa TV táito mone hoór, ekkán endilla gari táito mone hoór, endilla ekkán añára arzu no gorí niya. Toi endilla happy r babote dase añárattu endilla dase añsuittó mone hoór, añsurare kúci ói, dase endilla honó ekkán nas gan gorár loi kúci ói, endilla dase añára endilla bol kéla loi kúci ói, endilla endilla hodin sis asé, no? Te yar bade amattu job or maze añárattu endilla honó ekkán artist, art goittó mone hoór, foijji goittó mone hoór, endilla nasibolla, endilla in hodin ham no ya. Endilla dase uggúa manager bointo mone hoór, manager goittó mone hoór, endilla producer bointo mone hoór, singer bointo mone hoór, in hodin ham. Yar bade añára diyé de family, family maze endilla ki ki táke hoilé father, mother, endilla dase aró et cetera, endilla bout dikka brother, sister, endilla grandmother, grandfather, endilla endilla bout zon no táke niya. Ei inore añára honnúa loi honnúa column, honnúa loi honnúa haçibó de añára inore di dim. Te foila cúruttu number 1 or maze diyé de family. Family maze dase ki ki táke hoilé, añára family honnúa dim hoddé hoilé, ziyán niki father, mother, brother, sister, grandmother, grandfather asé, yián maze dase ki dim? Añára family gán dim, no? Toi kiyólla buli hoilé, endilla dase aró add goittó hoi hísafe, endilla dase uncle, endilla aunt, endilla nephew, endilla dase bout dikka dikka táke, no? Te yar bade enantu arekkán diyé de, ki buli hoilé, two maze de artist, endilla dancer, manager, personal assistant, producer, singer. Te artist mani uggúa foijji diya, mane foijji suwe gorí dinore ne, mane yián draw gora, endilla añka tula, endilla dancer, endilla nasoya. Ibá areggúa lefá lailé mottor, ibá baf ói zaibo no, dance, dance mani nasoni no. Te yar bade manager, manager hoóde endilla dase dhoóñr dhoóñr office wagaira maze dase honó ekkán hamoré solai loi zai diya. Endilla uggúa dase manager hono. Personal assistant, zibá niki dhoóñr dhoóñr endilla office or maze manager ottu dase areggúa manúic táke fise, ibár lamta dase endilla, ibár zin ham ókkol asé, inore dase ki goríbolla, solai loi zaibolla, ibáre dase personal assistant buli hono. Producer, producer mani endilla dase honó ekkán bair goron, honó ekkán toiyar goron, endilla singer gan goiya, ibár maze din añára job, in hodin ham no. Yar bade yián to asé de three maze de family, sorry, swimming, coaching, doing yoga. Doing yoga hoóde ibá uggúa mani India maze de beci gorí stage, endilla exercise goré fán, maincé dase endilla binna fozor maze de gorí duwa. Toi dase endilla ibá gora, bade playing football, bolong kadacing, endilla playing the guitar, endilla guitar bo middle tili, endilla guitar teaching, bade drawing, pen switching, endilla gardening, paint, can, slicing, Endilla dase ful tul lagon baganor maze. Ibár maze din añára happy, añárattú endilla dase kúci, añsur loi kúci, endilla waniyan dance gora loi kúci, endilla football kéla loi kúci, ibár maze din añára kúci no? Ze happy así yián din no? Yar baade yián to arekkán de watch, endilla dase son, dase endilla car asé, car asé, house asé, dase endilla mobile phone asé, TV asé, bicycle asé. Ibár maze din añára ki buli, things we wish to have. Sis bis añára monca gorí de ki goríbolla, táibolla. Inor maze din añáttu ekkán dase watch mani yián to dase ki góñri ówa. Baade crazy son ó abar, no? Noun óile dase góñri, añáttu dase ki baf óile son eri no ya. Te endilla dase añárattú endilla góñri táito mone hoór, car táito mone hoór, endilla ekkán bála gari tákok, endilla ekkán bála dhoóñr gór tákok, endilla uggwá dhoóñr bála mobile phone tákok, iPhone tákok, endilla TV tákok, endilla ekkán cycle tákok, endilla te biyan óderi no ya. Toi endilla tákon yar maze din añára things we wish to have. Yar maze uggwá dim. Toi foila cúruttu ziyán niki father, mother asé, ibár maze din de family. Dase yar baade artist, dancer asé, ibár maze din de number 2 maze job. Number 3 maze din de ziyán niki swimming, enjoying yoga, playing football, ibár maze din de happy. Yar baade zibá niki number 4 asé, watch, car, endilla house, mobile phone, TV, bicycle, ibár maze din de things we wish to have. Toi buzi faijjó buli aca gorí. Yar baade añára lamattú sai. Complete the interview with the words or phrases given in exercise. Hóde dase furai felo zin niki interview zin asé, interview zin goijjé, inore dase with the words, hóde word ókkol loi or phrases, otóba jumla word ókkol loi. Given in exercise, exercise or maze diyé de in loi no. Exercise or maze zin niki diyé, in dase añára ki goijjum, in loi furai felaim. Enantu zibá niki I diyé, ibá dase to, ibá romance akáya no. Ibá enantu I duwa diyé de, ibáre buzibi de, dase ki? Romance akáya ba dui lombor hoiyóre buzar deri no. Te yar nisottú diyé at the school concert. School concert hoile onorare yar age hoiyí añí. Toi e school or concert or maze hoódde no ya. Yar baade hoódde interviewer hoódde, zibá niki interview lodde asé, íba hoódde, "Hello, I am from Channel S." Hoódde añí Channel S ottu aiccí de, ibá uggwá dase media no. "Can I ask you a few questions?" Añí tuáñttú dase kessú sual fusár gorí aijjum. Toi íba hoódde interviewer yián zottóma fusár goijjé. Toi celebrity hoódde ibá dase uggwá singer dór, noóile íba dase ki gorér, íbattú fusár gorér, íba hoódde sure, hoódde faribá. Yá dhabo, en hoódde no ya, ó faribá, en hoódde no. Yar baade interviewer amattú fusár gorér, "First of all, who in your family encourages you to be a vocalist?" Hoódde tuáñr family ma foila cúruttu dase sual óilde, tuáñr family maze honnúa tuáñre dase bol de de, you tuáñre to be a vocalist. Uggwá dase singer sudo óibolla dase tuáñr family maze tuáñre hone bol de? Endilla hoiyóre sual goijjé no, enantu vocalist mani hoódde singer hoódde no, a kind of singer no. Endilla enantu dase encourage hoódde dase ki? Ibáre dase a buli hono, a peda betule hoódde ibá. Tuáñre bol hone de de hoódde. Te yar baade celebrity ye zuab de de. Toi yiántu dase añára sualor maze zuab din de. Eçé háttu zat maze she asé ya. Toi enantu añára di faijjum de ki hoile, she zaga maze maiyafuaindóre hoódde no ya. Toi añí di faijjum de yiántu ki hoile, my mother. Añár ma, she is my great supporter. Ibá dase añár ebbe bála uggwá de beci dase endilla bol de de uggwá ki supporter. Bála uggwá supporter, añáre support goré. Yar baade interviewer amattú sual gorér de, I see, hoódde añí dekí. How many albums have you produced? Hoódde tuñí howá gana, albums mani yiántu gana lá estemal goijjó no. Hoódde tuñí howá gana dase toiyar goijjó, bair goijjó. Which do you like best? Ar bair goijjó de eçe dase tuñí honnúa ebbe bála fosón goró? Toi celebrity ye zuab der, four, hoódde sairgwá. My happiest moment, it sold the most. Happiest Moments hoódde ibá uggwá albumor nam, albumor nam, uggwá hoódde ganar nam. Hoódde sairgwár bútottu zibá niki happiest moments asé, ibá dase beci ki gorá giyé, besa giyé. It sold the most, mani íba bicí besa giyé no. En hoiyóre ki goilló, juab dilo. Te yar baade interviewer amottú fusár gorédde, and what do you like doing to your free time? Hoódde tuñí de asé tuáñr free time or maidé ki goráre fosón goró? Tuáñr free time asé de time or maidé, e free time iyanor maidé tuñí ki goráre fosón goró? Fusár goijjé no. Yar baade celebrity juab dede, well, bála, I like playing the guitar. Te iyantu añára gualle maidé dinde. Iyantu zeto maze I like hoiye, I like playing guitar. Endilla de asé aró bout dikka ki asé. Endilla guitar ba asé, de asé, endilla baade, endilla playing football asé, endilla drawing asé, endilla gardening asé, onoráttu ziyán fosón lage iyan di fariba no. Te yar baade hoódde, yar baade abar sual gorédde interviewer e, what's the things you would like to have most? Hoódde tuáñttú ebbe sobsete táde, táibolla saáde, táibolla moncá goróde iyan de asé sis ki? Endilla hoiyóre fusár goijjé. What's the things you would like to have most? Tuáñttú de hon sissan táre tuñí de asé bicí fosón goró? Celebrity hoódde, ére de asé añáráre bout dikka sis diye, endilla watch diye, car diye, house diye, mobile phone diye, TV diye, te añára untú hon ekkán dim, for example, endilla house dile fariba, endilla car dile fariba, tuáñrattú ziyán moncá lage iyan diba diri no. Interviewer hoódde, one last question, hoódde ekkán ebbe last sual óilde, what's your dream job? Hoódde tuáñr hoódde dream mani iyantu de asé goal area niya, tuáñr hoódde job ki? Job ki fusár gorédde no? Tuáñr hoódde job ki, ham ki? Te celebrity juab dede, tuñí mani ki goittó só, en hoiyóre sual goijjé diri no ya. နောက်ဆုံးမေးခွန်းပါ, hoódde ebbe last ekkán sual óilde, မင်းရဲ့ tuáñr အိပ်မက် hoódde ဖြစ်ချင်တဲ့အလုပ်ကဘာလဲ, hoódde tuáñttú de asé endilla ki ham, hoódde goittó mone hoódde, ki ham goittó mone hoódde iyan ki, iyan hoi sual goijjé no. Te iyantu juab dede celebrity to be, iyantu A diye, N diye no. Te añáre ére de asé bout dikka diye, endilla artist diye, dancer diye, manager diye, te enantu añárattú artist dóile N diya foribó, dancer dóile A diya foribó no, otóba a dancer, endilla de asé an artist, endilla añára bout dikka di faijjum no. Yar baade interviewer hoódde, thanks for your time, hoódde cúkuriya tuñí time diyo de iyanolla. Mani añí edin tuáñre sual sala goijjí de asé, iyanor maze time diyo de iyan tuáñlla ki cúkuriya. Te celebrity hoór juab dede, you are welcome. Hoódde añí tuáñre ki goillám? Welcome goillám. Buzí faijjó buli acá gorí no.